Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационный биэри күн түмүктүүр таһаардын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө киһини. Балаҕан ыйын 15 күнүтэ Россия олохтоохторо Кытайга визата суох киирэр буолуохтара. Бүлүү улууһун маҥнайгы күүлэ тиһилигэ олохтоохторо Никифоровтар үс сыллааҕыта социальнай контракт көмөтүнэн бэйэ дьыалатын тэриммиттэр. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр института бэйэ суортарын туораахтаах култууратын үүнүүтэ үрдүк көрдөрүүлээхтэрин туһунан эттэ. Мирнэй оройуонун киин балыыһатыгар төрүүр салаа толору өрөмүөнэ түмүктэнэн эрэр. Саха композитора Николай Михеев бу күннэргэ Москва куоракка бүтүн Россиятааҕы бэстибээлгэ кыттар. Балаҕан ыйын 15 күнтэ Россия олохтоохторо Кытайга визата суох киирэр буолуохтара. Тас дойдуга 30 хонукка диэри боростуой тас дойду пааспарынан сылдьыахха сөп. Маннык визата суох сырыы республика уонна Кытай сыһыаннарын бөҕөргөтүө. Даҕатан эттэххэ, өрөспүүбүлүкэ уонна Хайлунцзянь бырабыынсыйатын сүүрбэттэн тахса сыллаах араас эйгэҕэ сөбүлэҥ ситимниир. Билигин Кытай Республикаҕа сүрүн атыыга-эргиэҥҥэ экономическай партнер буолар. Республикатааҕы психологическай киин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэттэригэр көмөнү быыстала суох ыытар. Ааспыт нэдиэлэ иһигэр сулууспа исписэлиистэрэ 417 киһиэхэ бу иһигэр госпитальнай хайысхалаах көмөнү Ростов-на-Донуга оҥордулар. Тус уонна бөлөҕүнэн итиэннэ хаттаан кэлбит 595 киһи консультацияны ылла. Сандар буоллахха психологическай уонна да атын көмө анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр чугас дьонноругар босхо оҥоһуллар. Психологиктары сааттаах эбэтэр бобуллар темалар суохтар, турук санаа арааһын ырытыаххытын сөп. Үлэ чаһыгар 31 91 09 нөмеринэн суруттарыаххытын сөп уонна улуустааҕы филиалларбытын ситимнэрин билсиэххитин сөп. Маны таһынан күнүстэри-түүннэри телефон доверия үлэлиир аҕыс аҕыс сүүс сүүс отут биэс биэһин. Таатта улууһун бары нэһилиэктэригэр нэһилиэк дьокутааттарын уон нэһилиэккэ баһылыктары талыахтара. Итиэннэ икки уокурукка улуус дьокутааттара быыбарданыахтара. Улуус үрдүнэн 16 быыбары ыытар учаастак үлэлиир. 13 нэһилиэккэ үс учаастак улуус киинигэр баар үлэһиттэр бары киин быыбардыыр хамыһыйа ыыппыт онлайн үөрэҕин ааспыттар. Анал сертификат ылбыттар. Быыбар буолуу уон хонук инниттэн, ол эбэтэр балаҕан ыйын үс күнүттэн болдьох иннинэ куоластааһыны ыыталлар. Бэҕэһээ киэһээҥҥи туругунан улуус үрдүнэн 427 киһи болдьох иннинэ куоластаабыт. Быыбар күн балаҕан ыйын 14 күнүгэр сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыска диэри бары быыбардааччылары күүтэллэр. Быйылгы быыбардар биир уратыларынан этиэххэ сөп. 14 нэһилиэктэн 13 нэһилиэгэр олохтоох депутаттар быһаарыыларынан элбэх мандаттаах округтарга көстүлэр. Урут бары биир мандаттаах округтар эбит буоллахтарына, улуус киинигэр Ытык Күөлгэрэ 15 биир мандаттаах округтар хааллылар. Ол аата нэһилиэк депутаттарын быыбардарыгар биир бюллетень толоруллар. Онно турбут, холобура, 11 мандаттаах округка хас киһи турбутунан бары алфавитнай бэрээдэгинэн бюллетеҥҥэ киирэллэр. Ону быыбардааччы кэлэн баран бэйэтэ талар 11 да бэлиэни туруоруон сөп. Холобура, мандат ахсаанынан бэлиэни эбэтэр биир-икки да бэлиэни бэйэтин сөбүлүүр дьонноругар туруорар. Онтон түмүк тахсарыгар бу кандидаттартан элбэх куолаһы ылбыт кандидат талыллыбытынан ааҕыллар. Бүлүү улууһун маҥнайгы Күүлэт нэһилиэгин олохтоохторо Никифоровтар үс сыллааҕыта социальнай контракт көмөтүнэн бэйэ дьыалатын тэриммиттэр. Ол курдук иистэнэр мастерская тэринэн күн бүгүн кэҥээн, сайдан, нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥороллор. Кирилл Никифоров аан бастакы оҕуруонан оҥоһуга бастыҥалаах илин кэбиһэр. Бу уол оҕо ийэтигэр бэлэҕэ. Онтон ыла ити икки сыллааҕыта кини ис абылаҥар ылларан, күн бүгүн сакааһынан харысхаллары, киэргэллэри оҥорор. Маллаах иһити, дэйбиирдэри, онтон да атын уран оҥоһугу онус кылаас үөрэнээччитэ айан-тутан таһаарар. Миигин истинэргэ ийэм уонна эбээм үөрэппитэ. Бу бастакы улахан оҥоһукпун ийэбэр бэлэхтээбитим. Биир ый оҥорбутум барытын. Торт оҥорорбун эмиэ ийэбэр көмөлөһөбүн. Онно бисквиттэрин ылан бэлэмниибин, буһарабын. Спордунан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Хапсаҕай, атах оонньуута, гиирэ көтөҕөнө, киэһэлик киирэн оҕолору утутан баран иккиэн иистэнэ киирэбит. Никифоровтар сэттэ оҕолоох дьиэ кэргэн ыал ийэтэ Светлана уран тарбахтаах иистэнньэҥ. Ол курдук кини оҕо эрдэҕиттэн эбэтин ииһин көрө үөрэнэ улаатан, сүбэни, сатабылы иҥэринэн күн бүгүн бэйэтэ мастарыскыайдаах. Үс сыл буолла уже соцконтракт ылбытым. Хаджа хайыҥҥы дьиэни маннык иистэнэр дьиэ оҥостоммун абыранным. 350 тыһыынча көрбүттэрэ. Ол тугунан буоллаҕына бу Иистэнэр массыыналарбын ылбытым, материал ылбытым бастакы туохха ол бу оҕуруолары уонна бу дьиэбин эмиэ туоҕун билэ сылааһын таттары дьиэттэн таххан турар буону сылааһын киллэрбиппит. Оҕолор эмиэ киирэннэр манна иистэн уолум иистэнэр эмиэ, кыыһым улахан кыыс эмиэ иистэнээччи, орто уол эмиэ иистэнэр, көмөлөһөөччүлэр. Ити курдук судаарыстыбаттан көрүллэр көмөнү туһанан элбэх оҕолоох ийэ дьиэ кэргэнигэр дохуот киллэрэр, сөбүлүүр, сатыыр дьарыгынан сыллата сайдан, кэҥээн иһэр. Онтон киниэхэ чугас дьоно күннэтэ күүс-көмө, өйөбүл буолаллар. Александра Хабытчарова, Бүлүү улуһа. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр института бэйэ суортарын туораахтаах култууратын үүнүүтэ үрдүк көрдөрүүлээхтэрин туһунан эттэ. Ураты климэттээх Саха сирин сайыныгар институт холонон көрүү быһыытынан олордор суортара үрдүк таһаарылаахтар. Ол курдук Туймаада эбиэһи биир гектартан 33 центнеры, Виленскай эбиэс сүүрбэ, Покровскай эбиэһи биир гектартан 19 центнеры ылбыттар. Маны тэҥэ быйаҥ ячмень суорта эмиэ куһаҕана суох көрдөрүүлээх биир гектартан 35 центнер хомуйбуттар. Быйыл оттон уопсайынан сылбыт халааммыт били ровно били бурдук үүнэригэр ардахтаах бай күн буолбута. Аны кини ол ардаҕар ровно били кущениета күүскэ баран били элбэх сиэмэни ыллахпытча ол элбэх сиэмэбит үрдүк урожай биэрдэҕэ дии. Онон местный сорттарбыт плана соҕо үчүгэйдэрийдэ, потому что именно биһиги бу хаха иһигэр именно районаммыт суортар былаа Ол иһин кинилэр ону үрдүк тугу биэрэлэ урожайы. Онно былаана би обработкабыт үчүгэй, сиэмэбит анализтары үчүгэйдэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун педагогическай уопсастыбаннаһын балаҕан ыйынааҕы мунньаҕа икки күн устата ыытыллан түмүктэннэ. Уруоктар уонна дьарыктар көдьүүстэрин үрдэтии, үөрэх хаачыстыбатын тупсарыы условията тиэмэҕэ киэҥ ис хоһоонноох ырытыһыы буолла. Майаҕа учууталлар үтүө ааттарын үйэттэргэ, кэскили түстэһэр уһуйааччыларга анаммыт искибиэри арыйдылар. Үөрэҕирии сайдыытын сүрүн соруктарын олоххо киллэриигэ туһуламмыт инники былааннары ылыныы, саҥа үөрэх дьылыгар сыаллары-соруктары туруорар балаҕан ыйынааҕы киэҥ ис хоһоонноох сүбэ-соргу көрсүһүүтэ түөрт тэриэгинэн 11 балаһаакканан үлэлээтэ. Дискуссияларга, төгүрүк остуолларга педагогтар баар кыһалҕалары дьүүллэстилэр, үлэ бастыҥ практикаларын кытта билистилэр, проектыыр сессияларга саҥа идеялары тобуллулар. Үөрэх хаачыстыбатын үрдэтии. Биһиги өттүбүтүттэн улаата уруоктарга сылдьаммыт, иитии өттүн көрөн, рабочая программа модуль школьный урок диэн баар. Ол чэрчитинэн үлэ күүскэ барыахтаах. Сыллата улуус баһылыга Дмитрий Тихонов үөрэх үлэһиттэрин иннигэр үлэ соруктарын туруорар. Онуоха ааспыт сылга сүрүн болҕомто уол оҕону иитиигэ туһуламмыт эбит буоллаҕына, Быйылгы үөрэх дьылыгар кыыс оҕону иитиигэ болҕомто күүһүрүөхтээх. Кыыс оҕоҕо быйыл тосхол үлэлиэҕэ. Сыл устата халандаар быһыытынан ону хас биирдии биһиги үөрэх тэрилтэбит кыыс оҕону иитиигэ болҕомтотун быйыл өтө күүскэ ууруохтаах. Маннык курдук былырыын олук бырайыак олоҕун саҕалаабыта. Бу именно уол оҕону иитии диэҥҥэ. Онон оттон бу барыта түмүллэн бүгүҥҥү мунньахха пленарнай заседанияҕа ырытыһан, резолюция ылыллан, тон үлэбитин таһаарылаахтык саҕалыахпыт диэн эрэнэбит. Бу күн билии-көрүү үтүөҕэ сирдээтин диэн учууталга наммыт искибиэри үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Искибиэр тутуута олохтоох көҕүлээһиннэри үөр программанан ситэриллибит. Бу аныгылыы буккроссинг диэн кинигэни босхо атастаһыыга туһуламмыт хамсааһын буолар. Кинигэни ааҕыы, дьоҥҥо тиэрдии, биир сиргэ турууттан босхолооһун, аан дойдуну улахан библиотекаҕа кубулутуу буолар. Аах диэн сурук турар, ити суруктар бу буоллаҕына иһигэр барыта кинигэлэр баар буолуохтар. Ону ким манна сынньана олорон кинигэ ааҕан, ким мантан сөбүлээбит кинигэтин дьиэтигэр илдьэ баран, бэйэтэ аахпыт кинигэтин манна аҕалан хаалларан барыан сөп. Учуутал хас биирдии киһи олоҕор дьылҕатыгар сүрүн оруоллаах, олоҕун усталаах туоратыгар сирдьит буолар аналлаах. Бу курдук быйылгы үөрэх дьыла саҥа саҕахтары арыйан, айымньылаахтык саҕаланна. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Бу күннэргэ Аммаҕа улуус оскуолаларын бизнес-инкубатордарын үтүө үгэскэ кубулуйбут быыстапка дьаарбаҥкалара тэрилиннэ. Манна улуус бары 18 оскуолата, ону тэҥэ былырыыҥҥаттан эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ бизнес-инкубатор статуһун ылан бу хайысханнан ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Көмүс күөнү көрсө улуус оскуолаларын бизнес-инкубатордара сыл устата үлэлээбит үлэлэрин нэһилиэнньэҕэ билиһиннэрэр, көрдөрөр сыаллаах бэйэ оҥорон таһаарбыт бородууксуйаларын өҥөлөрүн дьон-сэргэ болҕомтотугар таһаардылар. Тэрээһиҥҥэ улуус 18 оскуолата, ону тэҥэ эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ ас-үөл, оҕуруот аһын, кэнсиэрбэ арааһын, сувенирдары, туттар маллары, онтон да атын бородууксуйаны атыыга таһаардылар. Саамай сүрүн сыала-соруга диэн ити оҕо дьарыктаах буолар, иккиһинэн буллаҕына идэҕэ бэйэтин идэтин таларыгар бу наадалаах, үсүһүнэн булла бу сир хаһаайыттара буолалларыгар уонна инникитин бу бэйэлэрэ бу ситиһиилээх, баай-талым олохтоох, бигэ тирэхтээх үлэһит ыал буолалларыгар бу туох диэххэ тирэх буолар тэрээһин буоллаҕа дии. Болугур орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ хаһыс да сылын нэһилиэнньэҕэ кэрэ эйгэтигэр өҥө тэрийэллэр эбит. Кыргыттар ким тыҥырах маастарын, ким визажист анал курстарын бүтэрэн, сөбүлүүр дьарыктарынан эбии дохуот киллэринэллэр. Оттон дьоннор сөбүлээн миэхэ сылдьаллар. Мин бэйэм дьоннору кытта үчүгэйдик кэпсэтэбин. Бэйэм позитивный баайыбын. Аны дьоннор миэхэ үөрэ-көтө кэлэллэр. Бэйэм туох макияж иин өттүгэр ратаҥыттан хайаабытым, сөбүлээбитим. Но былырыын үөрэммитим. Уже сылтан орто үөрэммитим. Элбэҕи билбитим, аҕыйах нэдиэлэ устата үөрэнэммин. Онтон Соморсун оскуолатын үөрэнээччилэрэ быыстапкаҕа лазернай станогунан оҥорбут оҥоһуктарын, илиилэринэн өрөн баайан таһаарбыт корзиналарын кашполар аҕалбыттар. Бу маннык календарьдары оҥоробут, түлүпүөн поставкаларын, барыта именной. Уонна фанера буолбакка оргсиклонун эмиэ өксө үлэлиибит. Заказ ылабыт. Биһи улаана точка ростуга улахан лазернай аппараттаахпыт станок уонна аллара мастерскойга эмиэ үлэлиибит. Эмис нэһилиэгин үөрэнээччилэрэ иккис сылын Үнүгэс диэн ааттаах бизнес-инкубатордарыгар ииһинэн, оҕуруот аһын үүннэриинэн, ону кэнсиэрбэлээһининэн дьарыктаналлар. Маны тэҥэ сир аһыттан араас барыанньалары оҥорорго холоноллор. Самый интересный диэн бу бэйэбит собо ыһаарылаан, жарилаан буолан катылыбыт вакуумнаан. Бэйэбит эмис оскуолатыгар, короче, үлэһиттэр хайыыллар. Хоболоон аҕалаллар, ону оллаҕа биһи оскуолаҕа хайыыбыт, ыраастыбыт, уонна жарилыбыт. Хороон буоллаҕа тоҥорон баран таах атыылыбыт мииҥҥэ диэн. Тэрийээччилэр салгыы бу бырайыагы сайыннарар, оҕолорго бэйэ дьыалаларын тэринэллэригэр күүс-көмө буолар баҕалаахтар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Үлэни көрдүүр ыччакка «Твой старт» диэн үлэҕэ кииригэ көмөлөһөр тэрээһин ыытылынна. Манна эрдэ резюмеларын ыыппыт 305 кэриҥэ кыттааччылары мустулар. Үлэни көрдүүр үөрүйэхтэрин тупсаран, араас хайысханан арааран, квест сорудахтарын биэрдилэр. Мое резюме былаһааккаҕа ыччат исписэлиистэртэн хайдах сөпкө анкетаны толорорго сүбэ ыллылар. Собеседование диэн хайысхаҕа үлэ көрдөөччү тэрилтэ салалтатын кытта бастакы кэпсэтиини хайдах ааһыахтааҕын үөрэттилэр. Маннык тэрээһин бастакытын үлэ көрдүүр киһигэ долгуйбакка, куттаммакка, бэйэни үчүгэй өттүттэн көрдөрөргө дьарыктыыр. Биһиги бу маннык тэрээһиҥҥэ үлэһит көрдөнө сылдьабыт. Биһиэхэ буоллаҕына продавец, консультант уонна дизайнер үлэһит наада. Маннык курдук тэрээһиҥҥэ бастакыбытын кыттан эрэбит. Дьарыктаах буолуу киинин кытары биһиги ыкса үлэлиибит. Ол курдук биһиэхэ бу тэрээһиҥҥэ ынырык элбэх эдэр эрчимнээх оҕолор кэлэн бардылар. Ону кытта тала сылдьабыт. Дьоннор манна кэлэннэр сразу бартын булаллар эбит. Үчүгэй баайтык маннык барыта саахалынан турар эбит. Уус Алдан улууһугар бастакыннан психолого-педагогическай көмө киинэ арылынна. Киин 2024 сыллаахха үөрэхтээһин сокуонугар уларыйыы итинэн баар буолла. Сокуоҥҥа инбэлиит эбэтэр доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго сөптөөх үөрэҕи биэрии диэн уларыйыы киирэн, дойду үөрэҕэ министиэристибэтэ миэстэтигэр кинилэри арыйыы диэн бирикээһэ тахсыбыта. Онно олоҕуран Саха сирин 13 оройуонугар тустаах кииннэр тэриллэн, доруобуйатынан хааччахтаах оҕолордуун үлэ биллэ чэпчэхтээх. Кииҥҥэ алта үлэһит үлэлиэҕэ. Этэн аһарбытым курдук, доруобуйаларынан хааччахтаах инбэлиит оҕолору кытта үлэлэһиэхпит. Ону таһынан территориальнай улуустааҕы ПМПК бу иһинэн үлэлиэҕэ. Инклюзивнай үөрэхтээһини биһиги киинниэхпит оскуолаларга, уһуйааннарга. Уонна оттон билиҥҥи кэмҥэ олоҕуран, тирэҕирэн СВО кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин кытта үлэ ыытыллыаҕа. Нам улууһун Никольскай нэһилиэгэр 600-тэн тахса сир учаастага түҥэтилиннэ. Онон нэһилиэк улаатарыгар, сайдарыгар туһуламмыт үлэ инникилээх. Ньургуяна Романова нэһилиэк олоҕуттан кэпсиир. Ааспыт үйэ чахчытынан бу сиргэ-уокка көс нууччалара олохсуйбуттара. Онон сибэтиэй Николай Чудотворец диэн киһи аатынан Никольскай буолбут. Нэһилиэк өссө биир биллэр-көстөр историятынан 1921 сыллаахха манна гражданскай сэрии түмүктэммитэ. Онон үгүс историяны, олоҕу-дьаһаҕы ааспыт нэһилиэк билигин улаатан-кэҥээн 500-тэн тахса киһилээх. Кэлиҥҥи тутуулартан манна тыһыынчаттан тахса туоннаҕа тиийэ оҕуруот аһын харайар хранилище баар. Ат спордун сэҥээрээччилэрин үгүстүк сөхтөрбүт сүүрүк аттар көнүүһүнэлэригэр ыраас хааннаах боруодалар тураллар. Хас биирдиилэрин ыллахха муҥутуур кыайыылаахтар, үгүс сүүрүүлээхтэр. Аутлендер диэн бу оҕурууттан кэлбитэ. Кэлэн баран Хас кыайда 15 хасты сүүрүүтүттэн аҥаарын кыайбыт. Быйыл ото быйыл мин тренди сырыттахпына биэс сүүрүүлээх уонна үһүн кыайбыта. Никольскай оскуолата түөрт кылаастаах, онон оҕолор салгыы атын нэһилиэк оскуолатыгар үөрэнэргэ күһэллэллэр. Үөрэнээччилэр үөрэх, билии ылаары күн аайы суолтан массыына тутан айанныыллар. Билигин Хамаҕатта оскуолатыгар үөрэнэбин. Оскуола кэнниттэн побудканан батабын Никольскайга. Нэһилиэнньэ улаатыа диэммит эрэнэбит, ол иһин буллаҕына все-таки тоҕус иин кылаастаах оскуола тутуллара буоллар үчүгэй баа буолуо этэ. Онон хаҥа оскуоланнахпыта тоҕус кылаастаннахпытына уже үөрэнээччилэрбит да элбээн барыахтара диэн эрэнэбин мин. Уһуйаан эмиэ урукку тутуу 2011 сыллаахха хапытаалынай өрөмүөн кэннэ үлэ бара илик. Учууталлар, төрөппүттэр бэйэлэрин күүстэринэн өрүттэн олороллор. Хайа баҕар төрөппүт оҕотугар үчүгэй эрэ баҕарар, сырдык эрэ баҕарар. Сылааһы, саҥаны, современнайы, инновационнайы диэн. Ону була биһи улахан баҕабыт диэн школа саа тутуллара буоллар үлэбитин өссө күүһүрдүөхпүт этэ. Инновационнай проектарга, граннарга барытыгар күүстээхтик үлэлэһиэхпит этэ баҕаһына бар. Никольскайга алта сүүстэн тахса сир учаастага түҥэтиллибитэ. Элбэх оҕолоох ийэлэргэ, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар, улуус бастыҥ педагогтарыгар, быраастарыгар, спортсменнарыгар бэрилиннэ. Манна тутуу барарыттан тоҕооһо диэн оскуола уонна детсад кырата атахтыыр. Никольскай нэһилиэгэ уу ылбат үрдүк сиргэ улууска хаамыы үрдүк сиргэ турар. Онон дьон сэргэ көһөн кэлэригэр үрдээх перспективнай диэххэ. Манна оттон бу уһаайбаларбыт да түҥэтиллэннэр Никольскай нэһилиэгэ улаатар кэскиллээх, перспективалаах ыччат дьон көһөн кэлиэхтэрэ диэн саныыбыт. Бу бэриллибит учаастактарга дьон дьиэ туттан олохсуйарыгар олус табыгастаах. Оттон уһуйаан, оскуола баарын тухары нэһилиэк улаатар кэскиллээх уонна инникилээх. Юрган Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Мирнэй оройуонун киин балыыһатыгар төрүүр салаа толору өрөмүөнэ түмүктэнэн эрэр. Бу доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөҕүн саҥардыы эрэгийиэннээҕи программатын сорҕото буолар. Икки сыл устата тутааччылар дьиэ сарайын улартыыны, түннүктэрин сылытыыны уонна ис өттүн киэргэтиини киллэрэн комплекснай өрөмүөнү ыыттылар. Быйыл дьиэ тас өттүн бүрүйүү үлэтэ түмүктэнэр, төрүүр салаа кыаҕа кэҥээбитинэн, билиҥҥитэ манна төрөтөөһүн эрэ буолбакка, гинекологическай көмө киэҥ көрүҥүн оҥороллор. Бу дьахталлар репродуктивнай доруобуйаларын харыстыырга көмөлөһөр. Буруйуҥҥа медицина өҥөтүн тупсарыыга уонна ыарыһахтарга табыгастаах условияны тэрийиигэ улахан хардыы буолар. Тас үлэтин оҥордубут облицовканы. Онон бу роддом дьиэтэ көстүүтэ тупса уларыйда. Район баһылыга Александр Валентинович Басыров хайын кэлэн үлэбит хайдах бара турарын көрөн үөрэн диэххэ сөп эбиитин бу киирэр группаны эмиэ хааччыйда. Онон ити витражтары туруорабыт. Ол хаччынан подсветкаланар. Онон олус үөрүүлээх түбүк буолар биһиэхэ. Сытыы харах чэгиэн турук мэктиэтэ Дьокуускайга куорат күнүн уонна Саха сирин офтальмологическай сулууспатын сүүс сылын билэтээһин иитинэн аан бастакытын харах дьаарбаҥката ыытылынна. Өрөспүүбүлүкэ болуоссатыгар офтальмологтар уонна сиэстэрэлэр куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар босхо сүбэлэри биэрдилэр уонна сэрэтии көрүүлэрин оҥордулар. Биир кэмҥэ 10 исписэлиис үлэлээтэ, сүбэлэр ОМС полиһынан быһыытынан уочаракка олорон бэрилиннилэр. Бу акция былаана икки күн ытыллар. Бүгүн бу иккиттэн киэһэттэҕэ дылы, хасым былаа уонтан үскэ дылы буолар. Аны ким баҕалаах барта кэлэн көрдөрүөн сөп. Оҕолору, улахан дьону барыларын көрөбүт. Бастакы туох буолар осмотр. Ол онно биһиги харахтарыгар туох баарын, катаракта баар дуу, дуу, глаукома, давление, төһө острота зрения көрөбүт. Оттон первый общий осмотр курдук буолар булла дии. Онно очки подбордуохпутун сөп, онно экстренный буллаҕына манна туох массыынабыт турар, онно сразу ол УЗИ оҥоруохпутун сөп, лазерга ыытыахпытын сөп. Анаабыр алмаастар АЛРОСА хос сэлтэтэ республика биир тутаах компанията манна үлэһиттэргэ улахан болҕомто буруллар буолан, үлэ харсата өрүү үрдүк көрдөрүүлээх. Бу туһунан салҕыы кэлэр сюжетка көрүҥ. Молода Алмаза Набара хампаанньа биир сүрүн көмүс хостуур бириискэтэ. Манна Саха сирин араас муннугуттан кэлэн үлэлииллэр. Тэрилтэ үлэһиттэригэр бастыҥ услуобуйаны тэрийэр. Үүнэргэ, сайдарга бары кыаҕы биэрэр. Ол иһин үлэһиттэр хампаанньаҕа хас эмит уонунан сыл устата үрдүк таһаарыылаахтык уонна сөбүлээн үлэлииллэр. 2004 сыллаахха аан бастаан кэлбитим бу Молода үрэххэ. Геологынан мин сүүрбэтин тахса сыл үлэлээтим бу учаастакка. Быйыл уже бэбиирис сезонум буолар буолла бу учаастакка. АЛРОСА үлэһиттэрэ идэлэрин таһымын үрдэтэн, эбии үөрэх ааһан дуоһунаска тахсар кыахтаахтар. Холобур, АЛРОСА хос тэрилтэтин Алмаза Набара компания үлэһитэ Давид Герасимов Мирнэйдээҕи политехническай университеты бүтэрэн, бу тэрилтэҕэ үлэлии киирбит. Үс сыл устата слесаринэн үлэлээн баран соторутааҕыта эбии үөрэхтээһини ааһан, билигин идэтин уларытан, молодой учаастак энергетигынан анаммыт. Түргэнник улааттым дии санаатым. Аҕыйах сыл иһиэр энергетик прииска оҥорбуттарыттан үөрдүм. Оннуттан хаҥал должноска эпиэтинэһэ улахан, туох, но оттон толлубакка үлэлээн көрүөм дальше. Тэрилтэ үлэһиттэригэр биэрэр услуобуйата араас эйгэ дьон сэҥээриитин ылар. Холобур, Александр Чичахов Хаҥалас улууһугар учууталынан үлэлиир, ардыгар киинэҕэ да уһуллар. Көхтөөх олоҕун сүпсүлгэниттэн быыс буллар эрэ, баахтабай бөһүөлэккэ үлэлии кэлэрин туохтааҕар да ордорор. Үлэ буоллаҕына 2 тыһыынча уһуктуттан үлэлии дьыбын. Бастаан Талахтаахтан хаалаабытым. Талахтаахтан бастык биир сыл үлэлээн баран бу манна Муоладаҕа үлэлии дьыбын. Бэйэм буоллаҕына учуутал дуоһунастаахпын. Сайын отпуска кэмигэр манна кэлэн үлэлээн таххам. Онтон үөрэх дьылы бүтүүтэ бараммын оскуолабар киирэбин. Араас эйгэлээхтэрин АЛРОСА сомоҕолуур, баахтабай үлэ күүстээх санааны уонна тулууру эрэйэр. Оттон хампаанньа үлэһиттэрин ханнык да түгэҥҥэ өйүүр, тэрилтэ иһигэр табыгастаах эйгэни тэрийэр. Саха хоһуун уолаттара ыарахан үлэттэн толлубакка, олохторун Анаабыр алмаастара АЛРОСА биир тутаах тэрилтэтин кытта ситимнииллэр. Камила Михайлова, Даяна Федорова, Виктор Дьячковскай, Булуҥ улууһа. Дьокуускайга опера уонна балет театрыгар хартыына быыстапка таралынна. Народнай артыыс Иван Степанов аҕыс сааһын көрсө, кини уруһуйдарын дьон көрдөрүүтүгэр таһардылар. Быыстапкаҕа артыыс театрга үлэлиир сылларыгар айан хааларбыт образтара, сыанаҕа кэппит көстүүмнэрэ бааллар. Республика бас куолаһа Иван Степанов талаанын киэн эйгэҕэ билиһиннэрэр көрдөрүү ый устата туруоҕа. Тыйаатыр ыалдьыттара быыстапканы испиктээк кэмигэр эбэтэр атын күннэргэ кэлэн көрүөхтэрин сөп. Кини талаана, улахан талаана ырыаһыт эрэ буолбатах. Кинини театр мастерскойугар художнигынан үлэлии сырыттаҕына бастакы профессиональнай ырыаһыппыт Анна Ивановна Егорова талаанын бэлиэтии көрөн консерваторияҕа үөрэттэри ыытан саха норуотугар бу үйэлэргэ хаалар сүдү талаан арыллыбыта. Саха композитора Николай Михеев бүгүннэргэ Москуба куоракка Бүтүн Россиятааҕы «Современная музыкальная карта России» бэстибээлгэ кыттар. Бэстибээл иитинэн түөр кэнсиэр кэмигэр хас биирдии регион композитордарын 69 музыкальнай айымньыларын көрөөччү дьүүлүгэр таһаарыахтара. Ол курдук улахан саалаҕа Никита Михалков мастерскайыгар Россия Судаарыстыбаннай академическай нуучча народнай ансаамбыла Долина Туймада айымньыны толордо. Бастыҥ айымньылар гала концерка киириэхтэрэ. Бу произведение иһигэр историятын ыллаххына бэйэтин тематын буллаҕына 11 сааспар оҥорбутум оҥо сылдьан онтон буллаҕына өссө симфоническай составка вариана бар онтон бу сайын буллаҕына русскай народный оркестрга сахалыы хомустаах ол иһин бу фестивальга кыттаммын бэйэм наһаа дьоллоннум элбэх хаҥан композитордары кытта билсистим Күнү түмүктүүр сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.